Mālō mo lelei pea mālō e tau maʻu ki he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e ʻaho 17 ʻo Tīsema 2021. Pea ʻoku ou kole ke u puke faingamālie ni ke u hoko atu ai ʻeku talanoa ki he ngaahi kaveinga mahuʻinga pea mo e ngaahi hisitōlia mālie pea mei he ʻutu longoaʻa pe ko Lotopoha. Ko e ʻaho ni te u talanoa ai ki he ʻuhinga ʻo e Haʻa Lātūhifo. Pea kapau te mou fehuʻi mai, ko e hā e meʻa ʻoku fakakau mai ai ʻa e kaveinga ko eni ki he ngaahi hisitōlia mālie ʻo Lotopoha, pea te u lava leva ʻo ʻoatu ha tali nounou pē ki ai kimuʻa pea toki fakahoko ʻetau pōtalanoa. Ko e Haʻa Lātūhifo ko e haʻa mahuʻinga ia naʻe fakanofo ki he ongo tangata mahuʻinga ʻe toko ua, ʻosi hono fakanofo tuʻi ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo pe ko Tuʻi Kanokupolu. Pea ko e ʻaho ni te u talanoa atu ai ki he puipuituʻa ʻo e Haʻa Lātūhifo pea mo kinautolu ʻoku nau kau ʻi he haʻa ko eni, mo e ʻuhinga ʻo e lea ko ē ko e Lātūhifo. Kae kehe, ko e fakatotolo naʻe fakahoko ʻe he tangata ko Siaosi Laiū felāveʻi pea mo e hisitōlia ʻo Tonga. Ko e fakafuofua ʻa ʻIlaiū ki he taʻu naʻe fakanofo ai ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, ko e taʻu 1550 pe ofi ki ai. Ko e taimi eni naʻe hoko ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo pe ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu. Pea hangē pē ko ia naʻa ku ʻosi fakahoko atu he ngaahi polokalama kimuʻa, ko e taimi ko ē naʻe fakafolau atu ai ʻa Ngata ke fakanofo ko e Tuʻi Hihifo ʻi Hihifo, naʻe ʻi ai mo e ongo tangata mahuʻinga naʻa na fakafeʻao ʻia Ngata. Pea ko e ongo tangata ia ko eni ko e ongo ʻeiki lahi. Ko e ʻuluaki ko Vāloa. Ko Vāloa ko e tokoua pē ia ʻo e ʻeiki pe ko e tangataʻeiki ʻa Ngata. Pea ko e fika ua ko fika ua ko Halakitauʻa. Ko Halakitauʻa ko e siʻisiʻi pē ia ʻia Ngata. ʻA naʻa na tamai taha pē kia Moʻungātonga. Ko e ongo tangata ni naʻe haʻi fakataha kinaua mo Ngata ʻi he fuʻu fala. Pea ko Vāloa naʻe ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu ia, pea tafaʻaki toʻohema leva ʻa Halakitauʻa. Pea ko e fakamatala ko ē ʻa Poti, ko Poti, ko e taha ia ʻo e kau papālangi ʻiloa naʻa nau fakahoko e ngaahi fakatotolo ki heʻetau hisitōlia ʻi Tonga. Pea ko e pehē ko ē ʻe Poti, ko e taimi ko ē naʻe fakahoko ai ko ē e kava ko ē ʻa Ngata, ko Vāloa naʻa ne puke ʻaki ʻene nima toʻomataʻu ʻa e ipu kava, pea Halakitauʻa hono nima toʻohema. Manatuʻi foki naʻe haʻi naua he ongo tafaʻaki. Pea ko e taimi ko ē naʻa na fakahoko ai ko ē e kava ko ē ʻo Ngata, pea puke ʻe Vāloa e ipu kava ʻi hono nima toʻomataʻu, pea nima toʻohema leva ʻa Halakitauʻa ʻo fakahoko leva e kava ko ē ʻo Ngata. Pea ko e tui ko ē, pe ko e moʻoni ko ē ʻo e meʻa naʻe hoko, ko Vāloa pea mo Halakitauʻa, ko e ongo fuofua hingoa fakanofo ia naʻe fakanofo, ʻosi ko ia hono fokotuʻu ʻo ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo pe ko e Tuʻi Kanokupolu. Pea ko e ongo fuofua hingoa ko ia, naʻe fakanofo leva ʻia Vāloa ʻa e Nuku, pea fakanofo ʻia Halakitauʻa ʻa Niukapu. Ko e poini mahuʻinga ia ʻoku ou fie fakamaʻu ki ai ʻetau fakakaukau he kiʻi polokalama ko eni. Ko e ongo fuofua hingoa fakanofo, naʻe fakanofo hili hono fakanofo ʻo ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Ko e ongo fuofua hingoa fakanofo naʻe fakanofo ai, ko e Nuku pea mo Niukapu. Pea ʻi he taimi tatau pē, ko e fuofua haʻa ko ē naʻe fokotuʻu ʻi he hili hono fakanofo ko ē ʻo Vāloa ko Nuku mo fakanofo ko ē ʻo Halakitauʻa ko Niukapu, naʻe fokotuʻu leva pea mo e Haʻa Lātūhifo. Pea ko e ongo tangata eni naʻa na kau ki he Haʻa Lātūhifo, ʻa Nuku pea mo Niukapu. Sai, ko e hā leva e ʻuhinga e Lātūhifo? Manatuʻi naʻa ku ʻosi talanoa ki he ngaahi polokalama ʻi muʻa ki he ʻuhinga e lea ko e Lātū. Pea naʻa ku ʻosi talanoa ki he ngaahi polokalama ʻi muʻa, ko Hihifo naʻe meimei ke dominate nautolu pea naʻe nofoʻi nautolu ʻe Fisi, ʻe he kau kāinga Fisi. Pea ko e hingoa Lātū ia ko e hingoa ʻeiki ia ʻa Fisi. Hangē ha common name ia ki Hihifo e Lātū. Pea kapau ʻe fakafoki ʻetau manatu ki Fisi, tau fanongo he ngaahi ʻū hingoa ko e Lātū Mara, Lātū Ganilau. Ko e ʻuhinga Lātū ko e ʻeiki lahi. Pea ko e ʻosi ko ē hono fakanofo tuʻi ko ē ʻo Ngata, pea fakanofo leva pea mo e Haʻa Lātūhifo ʻia Nuku pea mo Niukapu. Pea ko e ʻuhinga ko ē naʻe ui ai ʻa e haʻa ko eni ko e Haʻa Lātūhifo, koeʻuhi ko e loto tō ʻa e ongo ʻeiki lahi ko eni ke na hifo mei hona tuʻunga ʻeiki ʻo na ngāue fakasevāniti kia Ngata ʻi he taimi ko ē naʻe fakahoko ai ko ē e kava ko ē ʻo Ngata. ʻA ia ko e ngāue fakasevāniti ko ē ʻa Vāloa pea mo Halakitauʻa, ko ʻena puke ʻa e ipu kava ʻa Ngata ʻo fakainu ʻaki ʻa Ngata ʻi he taimi naʻe fakanofo tuʻi ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi lea ko ē ko e Lātūhifo. Ko e hifo ʻa Vāloa pea mo Halakitauʻa mei hona tuʻunga ʻeiki, mei hona ʻeiki ʻo ngāue fakasevāniti maʻa Ngata. ʻA ia ko e poini ʻoku ou fie fakamaʻu ki ai e kiʻi polokalama ko eni, ko e ongo meʻa lalahi ʻe ua, pe ko e ongo kaveinga lalahi ʻe ua naʻe hoko hili ʻa hono fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. ʻUluaki, ko hono fakanofo ʻo Vāloa ko Nuku, pea mo hono fakanofo ʻo Halakitauʻa ko Niukapu. Pea ko Nuku mo Niukapu, ko e ongo fuofua hingoa fakanofo ia naʻe fakanofo hili hono fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. ʻA ia ko e poini ia ʻoku ou fie fakamaʻu ki ai ʻetau fakakaukau he polokalama ko eni. Ko Nuku mo Niukapu ko e ongo fuofua hingoa fakanofo ia ʻi he laine ʻo e Tuʻi Kanokupolu. Ko Ko e poini hono ua ʻoku ou fie fakamaʻu ke tau fakakaukau ki he polokalama ko eni. Ko Nuku mo Niukapu, ko naua naʻe fakanofo ki ai Haʻa Lātūhifo. Pea ko e Haʻa Lātūhifo, ko e fuofua haʻa mo ia naʻe fokotuʻu, hili hono fokotuʻu ʻo Ngata, ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Pea ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ko hono toe fakalea ko ē ʻe taha ke toe mahino ange. Ko e meʻa mahuʻinga ʻe ua naʻe hā mahino mai mei ʻosi hono fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu, pe ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Ko e ʻuluaki, ko hono fakanofo ʻo Nuku pea mo Niukapu ko e ongo fuofua hingoa fakanofo ia. Ko e ua, ko hono fokotuʻu ʻo e Haʻa Lātūhifo, ko e fuofua haʻa ia. Manatuʻi, ko e poini ke fakamaʻu ke tau fakakaukau, ko e ongo fuofua hingoa fakanofo mo e ongo fuofua haʻa, hili hono fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, pe ko e Tuʻi Kanokupolu. Pea ko e ongo tangata ē ko eni naʻe hangē naua ia ha ongo royal bodyguard, ē? Ko ha ongo sino ke ne maluʻi ʻa e Tuʻi Kanokupolu pe ko e Tuʻi Hihifo. Hangē ha ongo bodyguard ia ʻa e ongo tangata ko eni ki he Tuʻi Kanokupolu pe ko e Tuʻi Hihifo. Pea ʻoku ʻilonga eni he taimi ʻoku fakahoko ai ko ē ʻa e taumafa kava. Ko Nuku mo Niukapu ʻoku na maʻu ʻa e fakanofonofo māʻolunga taha ʻi he taumafa kava, talu pē mei hono fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, ʻo aʻu mai pē ki he ʻaho ni, ʻoku na kei maʻu pē ʻa e langilangi pea mo e tuʻunga ko ia ʻi he taumafa kava. Kae kehe, ko e poini mahuʻinga ia ʻoku ou fie fakamaʻu ʻi he polokalama ko eni fekauʻaki pea mo e hisitōlia ki Lotopoha. He ʻoku ou tui ʻoku totonu ke laveʻi ʻe he kāinga, ko Nuku, ko e fuofua hingoa fakanofo ia naʻe fakanofo hili hono fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu pe ko e Tuʻi Hihifo. Pea ʻikai ke ngata pē ai, toe fokotuʻu mo e Haʻa Lātūhifo. Ko e fuofua haʻa ia naʻe fokotuʻu ke fakahoko fatongia ki he Tuʻi Hihifo pe ko e Tuʻi Kanokupolu. Ko e kiʻi polokalama nounou ia fekauʻaki pea mo e Haʻa Lātūhifo. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mahino lelei pē ʻa e kaveinga ʻoku fakahoko atu ai ʻa e pōtalanoa. Kapau ʻoku ke manako ki he ngaahi talanoa mo e ngaahi kaveinga ʻoku fakahoko atu ʻi he sēnolo ko eni, pea ke toki fakamolemole ʻo subscribe mai ki heʻetau sēnolo. Ka mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.